Tumi ajar torko do, ajar tumi jobab do, sindi loi hono somadan no obo, borong aro sotruta bara jai de. Hello guys, somajje somari lok, bap-bei ma-bon lok, ecche mui toma sidu aro ekko nuo video loi degongor. Ei video bot mui tomare hombe olode je ami Changmagun, bises gurinei Bangladeshot, Mizoramot aro Arunachalot. Ei tinen jagat ami je Changmagun thei, siduor je manuchun agon, majority manuj agon, siguno sabotte ami. Te phole hono ekkan ghotona ole malen ami hi guri, seno ugure nanakkan video banan, nanakkan iye post iye goron, te siyenit mane torko bitorko gora guri goron. Emon hoyekko ukil agon, jigune class 10 pass, 12 pass ba bole bole BA pass guri gurui, te don olan matric fail, class 10 fail guri guriyo sigun birat birat ukilo sanye, ukilo sanye gurinei jera gora guri goron. Te mui sigun uddecche guri hobatte sembe, ei je Mizoramot, akke mui Mizoram hoda hong, Mizoramot amare, ami je Mizoramot ami je Changmagun agi, aju dagi, bebe dagi, amare hoj no pan, amare gom no pan, iyen ami bekkune hobor pei. Hono ekkan, mane ekkena bejal jeye, se bejalani ugure ekkunu do bana amattun noi. Te aju dagi, bebe dagiyo tarayo je Facebook laron, tarayo content banan, te iye pebattei, views pebatte tara hi goron, se bejalano ugure gurinei tara video, photo upload goron. Te siyot nanakkan comment gora guri goron. Te amar hoyekko ukil agonde, jigune class 10 pass ba 12 pass, BA pass, ba matric fail agon, se ukilune hi goron, brain page page, brain page page siyot comment gora doron. Te mui siguno uddecche guri hobatte sembe, bap-bei ma-bon lok, somajje somari lok, po lok, ji lok, sendokke no goccho, gom noi. Karon social media olode emon ekkan jinis, je jinisane amare gomo guri pare, hotiyo guri pare. To senotte ami judi sedokken comment gora guri guri di oi, bojong comment gora guri guri di oi, tatta ninde gora guri guri di oi, siyen amatte hoti obo. Karon tara amar sotru bari bari jebakkoi. Thik sendokken Arunachalo sidu, Arunachalo siduyo sendokken dega jai. Mane sidugo local manuchchune hono hono somoy Chakma issue ninei tara video banan, photo bana, photo upload goron, ei goron, sei goron. Te siyenit ama Changma ukil nigilon. Se ukilune ekkere bhat pani no heye gurinei comment gora, comment mara doron, nanakkan doronor gurinei. Te senotte mui hobatte sembe, hono ekkan sendokke jat bejador feeling gurinei guri juni issue udede oi, siyot amane involve no ona. Borong ami sini ringiyo no jana, siyot comment-o no gorana, olor guri thana. Ar judi hamakkai comment guribar mone hole malen, siyot baccheyo no bangok, undurboyo no morok, sendokken comment guri janile ba parile malen sendokke comment goccho. Ortho olode tareyo bejar no padok, amaro mono duk no lagok, sendokken comment guri janile malen goccho, ar nole olori thakko. Iyen ole mo hojoli toma sidu aide. Thik sendokken Bangladeshot do thik sendokken, Bangladeshot do hono hono somoy sendokken bejal ude, sakkeneyo ekkere motamuti ui iyete UN-ot jendokken gurinei, parliament-ot jendokken gurinei torko bitorko gora doron, thik sendokken gurinei amar iye nigilonde aide, advocate nigilonde aide, othoso sigune bole bole ligi janonde ai. Sendokken ukil nigilonde, a hoyekko do gecche gecche sikkito manujo sendokke iyot hamot lipto on. To mui sigunore hobatte sembe, hono jat bejadot sendokken judi torko bitorko udede oi, borong olor guri thana, siyot hissu no hona. Karon tumi ajar torko do, ajar tumi jobab do, sindi loi hono somadan no obo, borong aro sotruta bara jai de. To senotte aja gorong mor ei video bor hi hobatte silung buji pailla. Te badi guri hobatte sangor, mo hodagan olode hono jat bejador juni sendokken bejal udede oi, hono ekjone sendokken judi post gorede oi, video ba ei photo iye gorede oi, siyot amane involve no ona, olo guri se thana. Hamakkai involve oleyo gom gotonmulok, baccheyo no bangok, undurboyo no morok, sendokken comment guri gorana. Mane tarayo bejar no padok, amaro mono duk no lagok, sendokken comment guri janile gorana, ak guri no janile olor guri thana, noyo sana. Ei ole mor toma idu siddhi olo juli aide. Abo bekkune gom thakko. Bye bye, aro dega obong poredi.